Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung. Zoland Voice Television in kalsim Wednesday ni le kigin ni Saturday simin hih Public Voice Television pan hong nei den ding hi. Kigin ni tuni ahih leh kal khat sunga a piang ahi gamvai tawh kisai thu tuamtuamte thukhenna ni ahi hi. Tuni a kong gen ding thu tuamtuamte pen NUG tungah a khun kipia thei. Siah a khun a pia nuam gam mite in online panin kipia thei ding hi ci-in NUG kumpi စီမံကိန်း၊ ဘဏ္ဍာရေးနဲ့ ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုဝန်ကြီးဌာန in October kha ni 3 panin zaksakna hong nei hi. CRPH in hong atkhiat a khun kauh upadi tawh kizui-in a kingah a khunte pen cimawh huhna tuamtuam, pilna lam le cidamna lamah zat dingin thukhun sungah kigelh hi. Gamsung le gampua ah a om gam mite in i piak ding a khun phazah pen ei le ei a kilawmzah ngaihsunin online pan piak ding ahi hi. A khun i piak ciangin a piate bekin a theih ding ID number le ciamtehna pahtawina lai zong pia dinga, gualzawhna i ngah ni ciangin tua ID number tawh a khun kimap ding hi. Galkapte in panmun a piak hausate nasep khawl ahih manin ukna kipankhia thei lo. Tukal sung mahmah in Magway Dai Yesagyo myone ah galkap in panmun a piak hausate khat khit khat a banban khawl ngeingai uh hi. Magway Dai Yesagyo ah hausa mi thum, Thichai myone ah khua 29 pan hausate, Sagaing Dai Chaung U khua ah hausa mi 10 val bang panmun pan khawl uh hi. Galkapte in gam mi tampi bawlsia in that uh a, thuman lopi in hong uk sawm ahih man le hih bangin hausate panmun pan a khawlna uh hangin a gelna bangun hoihtakin semkhia zo lo hi. A sawt lo hun lai-in zong Tedim myo sunga om khua hausa mi tampi tak nasepna pan khawl uh a, a sem laite zong a khawl nadingun mipi kipawlna tuamtuamte in hanthawn uh hi cih thu kiza hi. Myanmar ah naupang 76,000 val amau inn gam nusia in a taikhiat nangun kisawlkhia uh hi cih Save the Children in gen. February ni 1 ukna buluh khit a kipan Myanmar mun tuamtuam ah gal kidona om ahih manin naupang 76,000 bang amau inn gam nusia in a taikhiat nangun kisawlkhia hi cih Save the Children in October ni 4 ni-in gen uh hi. Galkapten ukna a buluh khit a kipanin Myanmar gamah mimal 260,000 in inn gam lo gam nusia in taikhia uh hi. Kaya gam pan naupang 29,000 a kihel mimal 79,000 bang tulaitakin inn gam lo gam nusia in taikhia uh hi. Manlang takin annek tuidawn a ngah kei uh leh hih galtai a om naupang tul val tengin gilkial dangtak thuak thei ding uh hi ci-in Save the Children in hilhkholhna gen hi. Myanmar gam sungah February kha ma-in naupang gilkial dangtak mi awn 2.8, 2.8 tan bang omin tua zawh kha 6 khit ciang a zah nih khangin naupang awn 6.8, 6.8 tante in gilkial dangtak tuak thei ding hi ci-in leitung bup annek vaihawm kipawlna WFP in genkholhna nei uh hi. ASEAN makaite kimuhkhopna ah ukna buluh galkapte paikhuan kikhaktan thei hi cih thu. ASEAN in kumpi thuneihna buluh Min Aung Hlaing le galkapte tungah thuakzawhna nei zo nawn lo hi ci-in DWMAT thuthak genna sumah pulak hi. Kumpi buluh galkap ngongtatte in ASEAN a thu tentaman tawh kipawlkhop ding a nial le ASEAN gam makai teng kimuhkhopna ah paikhuan kikhaktan thei ding hi ci-in Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး in October kha ni 4 ni-in gen hi. CDM ပြည်သူ့ရဲတပ်ဖွဲ့ ယာယီအုပ်ချုပ်ရေးကော်မတီ kiphuan. ပြည်ထဲရေးနဲ့ လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဝန်ကြီးဌာန in October ni 7 ni-in mipi tawh hong kipawl CDM palikte le innkuanpihte kaikhawm kikin amaute bit nading vaihawm ding vai CDM lut palikte innkuanpihte kikal thupiang haksatnate vanpih theih nading CDM a lut nai lo palikte CDM hong lutin mailamah hong piang ding Federal Police kiphuatkhiat theih nading mazan theih nading cih ngimna tawh CDM palikte tawh meeting tukhawmin hih committee hong kiphuankhia hi ci-in tangko uh hi. ပြင်သစ် kumpi in NUG pen Myanmar kumpi dingin thukimpih. October kha ni 5 Pyinthit hun nitak nai 4 le langin NUG thukimpih nading Pyinthit Party tangmi mi giat in thu hong sung uh a, NUG pen Myanmar gamah kumpi lam thuneih nadingin Pyinthit Athetluttaw khempeuh in thukimpih hi. Pyinthit Athetluttaw ukkatha Riha Lashi in Pyinthit Athetluttaw thukikupkhopna ah Myanmar gamah galkapte in kumpi thuneihna hong buluh khit uh a kipanin nainganyi tamate luhkhuinyi hong tangzai theih nading a semte, thukante, kipawlna tuamtuamah nasemte, mipil misiamte, zato cidamna lam nasemte le biakna lam makaite thuman lopi-in mat le hen bawlnate pen ngaihsuthuai thu hi a, hih bangin a kimante hong suaktak theih nading le democracy man ngah theih nadingin NUG kumpi pen thukimpihhuai hi ci-in Pyinthit Athetluttaw thukikupkhopna ah hong pulak hi. Namakha taimu pen thusitna panin khutkhial kha-in si hi cih thu hong ginkhiatna thu. Makaih le geelna siam lo cih thu tawh kimatna a thuak အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် တိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် ဖြိုးသန့် pen sitjawye ah khutkheng valin thusitna hangin si khin hi ci-in a naihuaite khat in DVB ah genkhia hi. အနောက်မြောက် စစ်ကိုင်း huam le Chin huam sunga om PDF te tawh kidona hun sungin SAC galkapte a sih le a mangthang tampi om cih thu tawh အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် တိုင်းမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် ဖြိုးသန့် pen galkapte in a cehchoh in na man uh hi. Ama munah ukna buluh mangpa in စစ်ဆင်ရေးအထူးအဖွဲ့မှူး dingin ဒုတိယဗိုလ်မှူး တေဇာကျော် le ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး သန်းလှိုင် te mun le za pia hi ci-in galkap lam uliante naihuaite in DVB ah na gen hi. Galkap ngongtatte dan piak nadingin American အောက်လွှတ်တော် ah thusun neihna. American kumpi in thuman loin gamta galkap ngongtatte dan piak theih nading thukhun khat pen နိုင်ငံခြားရေးကော်မတီ in အောက်လွှတ်တော် ah zani-in thusungna nei hi. အောက်လွှတ်တော် နိုင်ငံခြားရေးကော်မတီ ii thukhun sungah February kha ni 1 kumpi thuneihna buluh ni-a kipanin galkapte ngongtat nasepna, thuman loin gamtatna teng khempeuh tungah lungkim lohna le galkapte sumzonna pawlkhat ah dan piak nading khaktan ding cihte kigelh hi. Myanmar democracy ngah theih nading a panpih kipawlna tuamtuamte panpih nading, mihingte khat le khat kihuh kipanpih nading, Rohingya vai pen genocide hi ci-in hong ciaptehsak theih nading cih thute zong thukhun ဥပဒေကြမ်း ah kigelh hi. American in Kawlgam sunga om gammite panpih nading le dal nading nakpitakin hong sep ding uh kisam a, galkap ngongtatte tungah a kician thupiaknate neih ding kisam hi ci-in အောက်လွှတ်တော် နိုင်ငံခြားရေးရာကော်မတီ ဥက္ကဋ္ဌ Mark in gen hi. Burma Act a kici thukhun ဥပဒေကြမ်း pen အောက်လွှတ်တော် နိုင်ငံခြားရေးကော်မတီ in thusungna hong neihna tawh kizui-in gam tuamtuam kipawlnate in thukimpih uh hi. NUG ပြည်ထဲရေးနဲ့ လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဌာန pan a genkhiat September ni 7 ni pan October ni 6 kikal mipite in ukna buluhte a langdona tawh kisai thute. Ukna buluhte in mipi tungah ngongtatin thuman lo takin mat le thahna tuamtuam hong bawl ahih manin mipi bup in amau nuntakna kikep nading kidal loh hong phamawh ahih manin a munmunah ukna buluhte kilehdo kuaikuai hi. NUG ပြည်ထဲရေးနဲ့ လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဝန်ကြီးဌာန te suahsak zia ahih leh September ni 7 ni pan October ni 6 kikal ukna buluhte le a kizoppih tuamtuamte langdona 953 vei om hi. Galdona 413, ukna buluhte makaih ki-ukna lam 327 le ukna buluh galkap tawh kizop sumzon sumzuakna 213 bang kinawk zo hi. Tua banah NUG kumpi in Myanmar gambup mipi lehdoh hun D-Day a tangko khit a kipan kha khat sungin ukna buluh galkapte a si mi 1562 omin liamna baina a ngah mi 552 om ci-in thuneiten suaksak hi. Lungphona, tukal sungin Myanmar gam sung mun tuamtuam ah galkap ukna buluhte deih lo lungphona kinei kawikawi hi. A diakdiakin Sagaing, Mandalay, Magway le Yangon te ah nisim phialin lungphona om den hi. Internet kikhak suaksuak lai. Galkapte in August kha panin internet khakna tawh galvai nasep sem uh hi. Tulian laitakin Tedim, Tonzang a kihel khua 25 ah internet kikhaksak ta hi ci-in Infosheet a kici Human Rights Myanmar te in pulak hi. NUG လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာဝန်ကြီး ဦးအောင်မျိုးမင်း in a genna ah internet khaksak cih pen mihingte ngah ding hamphatna khaktansakna hi a, mihingte ngah ding a dang hamphatna tuamtuamte zong khaktan theih nading lampi a hong tawh kibang hi ci-in gen hi. Tuni ahih leh mun pawlkhat ah internet kikhak zawh ni 17 bang hi ta hi. Tuni a ding hizah ci ni, maikal lamah zong Zoland Voice Television in gamvai tawh kisai theihhuai tuamtuamte hih Public Voice Television pan hong gen lai ding hi ung. Mailamah a hoih semsem dingin hong hanciamciam lai nung, cidamin kimu tek ni.